Ok, tu cu motorka oil a chet a piahmi kha system in zeitindah reset tuah ning si timi kha ka vun langhter ta lai. Service due soon A a piah makiki A zong um kho B zong um kho sihmanhsehlaw A zong B zong a reset tuah ning aa khat ko. Mah khakha zeitindah system in reset kan tuah lai timi ka vun langhter lai. Ok, maka hin source orhlei kehlei plus minus information menu um ma hi vial hi ka hman lai ma khan reset tuah lai. Atu vikhat cu ka hei ka hmeh lai ma khan a vun tlau lai mah dih hnu cun ka zawn hin ka thawk lai. Menu ka vun hmeh lai i ma khan ka khan odometer a cungah plaza ka kai lai. Vehicle information khi ok ka hmeh lai. Mah dih hnuah maintenance info khi ok ka hmeh ṭhan lai. Mah ka khan a tangah minus ka hmeh lai i A engine oil timi khi ka hmeh lai. Mah dih hnuah would you like to reset maintenance information timi khi a tangah ka chiah lai yes zawn khan mah ka khan a lai kha ok kha ka hmeh lai.